Hasan. Wajéb lôn peugah. Peue Syeki uroe nyoe ka irah ulée di Pang Hasan. Trok bak nyan na ipeugah. Man lôn jaweueb. Lôn jaweueb mandum. Nyoe lôn kon ureuëng nyang irah ulée. Peue nyang Pang Hasan peugah adalah relevan, seuhubungan ngon nyoe. Pakon lôn hana lôn tem. Nyoe bukti lôn ureuëng kon benci ngon bansa. Lôn peugah, nyoe kon nyang anggota. Na ureuëng nyang profesor lam telepon lôn. Bèk kira peue. Ureuëng na, lôn nyan barô ulôn jaweueb nyan luar biasa. Meunyoe na bak droe jiwa lagée nyan, nyan insya Allah saat ureuëng Tuhan yue Pang Hasan. Nyang keumeunang-meunang buet, tapi na nyang positif, na nyang negatif Pang Hasan. Jadi bèk tacok cit, neumat lam ulée droe nyoe nyang pihak peugah jeubak-jeubak. Bèk teujeubak, nyang saboh teuk basa. Semoga bèk lé tulang. Bèk teujeubak. Wajar ureuëng dikheun keunoe, dikheun meudeh. Hana simpatik keu lôn, hana simpatik keu droeneuh. Tapi deungon uroe nyoe dikalon ka saboh meja dua tu, mungkin mandum akan göt keumbali göt. Lagée nyan jeuet peugah bak Teungku Pang Hasan. Göt, terima kasih Teungku Syeki. Mungkin nyoe pertanyaan dari lôn bacut Teungku Syeki kan. Deungon tanyoe tameuduek lagée meunoe, keputusan pih ka na, walaupun treb lagée Pang Hasan peugah teutap tapreh. Mengenai gebrakan-gebrakan lam nanggroe, terutama lagée bah tanggai 26 nyoe, nyan kiban teutap lanjut atau kiban? Meunan Syeki? Oh, nyan ka lheueh lôn peugah, di CRA nyoe adalah peue mantong kegiatan untuk kepentingan nasional Aceh, sabe hadir, kan? Tapi nyan kon gerakan Teungku Syeki untuk tanggai 26 nyan. Berarti gerakan bangsa Aceh nyang na rencana untuk dilanjutkan gerakan bak tanggai 26. Lôn tetap lôn bri dukungan tanggai 26. Cuma taeu perkembangan tu. Deungon lôn ka lôn beugerak di Malaysia, di Sentral Perjuangan, soe teupeue deungon na referensi dari Pang Hasan, ureuëng-ureuëng gobnyan, baik ureuëng Muzakir Manaf, ureuëng Meurangkasoe, inan mandum bangsa Aceh, deungon jiteupeue nyoe hana kerjasama ngon Pang Hasan. Jadi ureuëng nyan mungkin leubeh minim jipike keu lôn negatif. Mungkin leubeh positif. Nyan keuh saboh cara geutanyoe, bagaimana ikon pemersatu. Ternyata Pang Hasan, Pang Syeki nyoe, lôn kon Pang Syeki, Presiden Syeki, jeuet keu ikon pemersatu bangsa Aceh nyang selama nyoe dianggap bangsa Aceh nyoe hana lé bersatu deungon Teungku Syeki hadir, deungon cara-cara Teungku Syeki. Ternyata bangsa Aceh asai berhadapan deungon musoh nyata, barokon karab tameutak-tak, ternyata göt. Nyan adalah kehidupan ureuëng Aceh dalam sejarah nyang ka talewati. Lôn kira meunan Teungku Yuni. Jroh, tapi rasaan tanyoe dari baroe terjadi inisiatif daripada Panglima Asahan sehingga gobnyan geukeluarkan pendapat nyang lagée nyan rupa siap mendukung gerakan droeneuh nyang tapi u luwa nyang neubahas bah merdeka, supaya bék sibuk lé inoe dalam, bék sibuk ngon urusan inoe dalam nyang mungkin ubeut kemungkinan untuk tanyoe menuju kemerdekaan. Sang lagée nyan meunurot lôn tangkap dari pembahasan beuklam. Nyoe lagée meunan Panglima Asahan. Meunoe, nyoe neupatéh, hana neupatéh. Nyan teuseurah bak droe Syeki dan peudukung droeneuh ka. Nyan ban. Ya. Teuseurah. Nyan ban, walaupun ka bahagian, ilôn meunyoe ata dalam nanggroe nyan ilôn hana kudukung lom droeneuh. Sabab meunoe ka, neupatéh hana neupatéh, nyan teuseurah. Nyang ka neugrak buet inoe di dalam Aceh nyan na kheueh saboh keuhinaan, saboh keumaluan bagi Aceh. Nyan ban, dan saboh meuseuen nanggroe keuneuk merdeka, saboh deungon peugah cara nyan, saboh jalan hana keuneuk merdeka. Karena peue? Watée dikalon di donya-donya luwa ataupun di ureuëng-ureuëng nyang na di dalam inoe untuk dimita informasi di pihak luwa, nyan sangat memalukan nyoe kheun awak Indonesia, sangat memalukan bagi Aceh. Karena peue? Ureuëng nyang tuntut merdeka na kheueh 30 sekian droe ataupun 34 sekian droe ataupun reutôh lah. Na kheueh nyang jiteupeue bansa Aceh ureuëng ribée, tapi watée nijak nak grong-grong meunan, cuman reutôh ureuëng inan saboh teurhambat. Meunyoe bagi lôn, tapi nyan teuseurah, peumikiran keunan laén teuseurah. Maka peue jeuet kupeugah ilôn, ilôn hana kudukung. Meunyoe i dalam inoe tajak ôk-ôk deungon masa sekian teuh taba, nyan na kheueh saboh malée bagi Aceh. Masa ureuëng nyang tuntut merdeka inoe ureuëng beuntuk Aceh Merdeka Baru meuseujih sekian droe, nyan kon saboh peunghinaan bagi peujuangan ureuëng Aceh. Nyan meunyoe bagi lôn, tapi nyan teuseurah. Meunyoe memang droeneuh memang keuyakinan neuh inan, silahkan. Nyan ban, di kamoe hana meutham. Cuman ilôn meunoe secara pribadi nyoe lôn peugah, secara pribadi lôn. Oh, ureueng laén kan na pribadi maséng-maséng. Nyang ban meunyoe secara pribadi lôn lagèe meunan. Peue jeuet lôn kutem keureubeuen, kupeugah kutem keureubeuen hareuta, beunijak u luwa, beuna meurumpok ngon peudukong-peudukong nyang saboh-saboh neugara nyang na jeuet dipeuleupaskan saboh-saboh neugara, matu droe keudroe, neumita dukungan dan neumita ileumèe dari inan. Toh jalan nyang tateumpuh. Jeuet tateumpuh meuseu droeneuh lagèe droeneuh teumpuh inoe rak jalan inoe di Aceh untuk si pulai kan CDRR hana meugeureupu binan. Tapi beubeutôi-beutôi beuna masa, bèk masa cuma belasan orang ada peugah inan. Sangat memalukan bagi Aceh. Nyam.